Arkadaşlar bugün sizlerle hepiniz karşınızdayız ve yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem. Hoş geldin Kerem. Hoş bulduk. Bugün sizlerle Brekfast sumilatör oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben Basar. Bunu anlayacağım abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kişilik, aslında tek kişilik de oynanıyor. Ama biz 2 kişi oynayacağız. Ben Fly Happy Birds oynayacağım. Kerem de yemek yiyecek. Bunlar proları, ücretlileri. Evet, biz bu lisanslarımızı veriyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Bir dakika, ben ilk başlıyorum. Biz bunu oynadık. En yüksek rekorumuz 377. Onu da göstereyim birazdan. Bakın 300 best. Önceki rekorumuz 377. Evet, onu bir çavat yapmıştım ben. Ben bir sasamıştık. Arkadaşlar Fly Bird zaten çok gıcık bir oyun. Onu biliyorsunuz. Arkadaşlar geri döndük. Zaten dediğim gibi çok gıcık bir oyun Fly Happy Bird. Gördüğünüz gibi, ama bundaki birazcık kolay gibi. Fly Happy Bird'ün gerçeğindeki şey arkadaşlar, küçücük yer veriyor. O yüzden kafamızı her zaman çarpıyoruz. Haydi bismillah. Buna sessiz olursanız kazanırsınız arkadaşlar. Eğer ses varsa kazanamazsınız, onu baştan söyleyeyim. Ve rekorumuzu geçiyoruz. 400, 500 yapalım. Oley, 500 yaptık. 600'e doğru gidiyoruz. 1000 yapalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi oynuyoruz. Çünkü alıştık. Yanarsam ağlarım. 1000 yap. Kerem hızlıya da bitirek şunu. 2000 yaparız biz. Oh yeah. Gittikçe zorlaşıyor gibi. ...2220 yaptık arkadaşlar. Benim çikorum bitmişleri. Abinin çikoru çat. Ben 60 kere aralarından geçmişim blokların. Kerem 37 tane yemek yemiş. Yani rank 4'e geçtik arkadaşlar. Evet. 1000 yaptık. Bir tane daha 1000 yaparsak eğer rank 3'e geçeceğiz. Evet, tamam. 3'e geçeceğiz. Lan ne olur. O atın. Ses ol. Bundan önceki videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu 1. bölümümüz. 2. bölümünün gelmesini istiyorsanız yorumları ve like atmayı unutmayınız. Geri geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu bölümün sonuna yavaş yavaş gelirim zaten. Evet arkadaşlar, bu çok oldu annenin. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2220 yaptık arkadaşlar. Evet. 3. ranka geçtik arkadaşlar. 3000 yaptıktan sonra 4. ranka geçeceğiz. Hemen 3000 yapalım. Oley bebeğim. Ben bileyim çeteyim. Düşlendim. Of. Ya arkadaşlar, biz bu bölümün sonuna gelelim. Daha çok böyle videolardan gelmesini aşağıdan yorum atmayı ve like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Bu videoda 3000 yapacağız. Ben söyleyeyim. Tamam, sen söylersin. Arkadaşlar, bölüm ben çift bir altın yaptım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi rank 3'teyiz. Gold spawn yaptık. Yani Evet. üçüncülük madalyası gibi bir şey. Evet. 3000 yaptığımızda rank 2'ye geçeceğiz arkadaşlar. Evet.